90.5 FM. Sunquchaykipi, como tú lo querías. Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Rimarinchik, rimarinchik. Tarcisio Quispe chayaykamun ancha ancha uyarinayki qichwa siminchikpi programa regional. Chayaykamun wasikiman llaqtaykiman. Tukuy willakuykunawan rimanakuykunawan. Pusaq paniyuqta sapa punchaw. Kuskachakusun Radio Alberto 106.5 FM sunquchaykipi. Rimarinchik, rimarinchik. Ama suwa, ama llulla maqilla, amataq llaqtanchikpa awqan kichkan wawqillaykuna pallaykuna. Ari kaynata chaykaramuchkanchik revista semanal Rimariyninchik nisqan programallanchikwan ka Radio Jarivento 106.5 FM nisqan wayra wasintakama chaynata riki redes sociales, plataformas digitales, ka YouTube, Facebook nisqanta riki chayaykaramuchkanchik wasichallaykiman llaqtachallaykiman. Rimakuykulla rimakuykulla llapallaykichikpaq punta qallariypiqa riki taytanchikpa sutinpi imaynalla haykaynallam tarikullachkankichik llapaykichik kusisqachu waqasqachu llakisqachu imaynaraq parachusmi aviakunña llakiy llakiy kachkan wakiqkuna wakiq lawkunaman parachkantaq en fin riki wawqillaykuna pallaykuna wakiqninchikkunapaq llakiykunapas kachkan ima llakiypas riki aw chaykuna riki wawqillaykuna pallaykuna chaynaqa riki ña kuskanchakusunchikña kuskanchanakusunchikña kunan tuta kay sumaq programallanchikwan. Revista Semanal Rimariyninchik yachasqanchik hina riki sábado domingollampim chaykaramun ari manañam chawpi punchawta chayamuchkanchikñachu. Ichapas achikyay pachaman riki kaqlla tupachiswanchik. Después de Qhapaq Ruru, niña Qhapaq Ruru, una producción de, de APRO de Ayacucho. Ruru Pachamamapa sumaq aypukuynin. Chaykamuchkan riki Radio Jarivento 106.5 FM nisqanta sábados domingo 6 de la mañana, suqta horas achikyay pachata. Conducción, Quillinchito Los Andes. Bien, wawqichallaykuna, panichallaykuna, kunanqa riki rimaymanñayá yaykullasunchik Winchu llaqtanchikmanta achka rimaykuna kachkan. Mayqintaraq qallaykullaswanchik, mejor riki, bueno, rimarisunchik mana noticias internacionalestaqa hapirisuwanchu kunanqa. Pero ichaqa promocionayta qallaysunchikña riqamuchkanñam riki. Manaraq kaymanta rimachkaspa. A veces qamkuna niwaqchikpas riki, oh, ya, promocionachkan llaqtan kasqanrayku, mana, mana. Kanqam enteron llaqtanchikkunapi, kaynatapas achkallaña karqa, diferentes eventos o actividades o festivales, ima sutiyuqpas kakunqa rikaw. Qayna wata karqa hina puntamanta Vinchuspi, Sucuspi y qayna watata ariykurqaku Cangallo lawman, ariykurqaku Santiago de Pischa, chaynataq huk lawkunapipas, aw, Huantalawpipas y chaynataq kay Huamangapi rika feria Semana Santa awa kanan bajo nisqanpi Akuchimay y llapanta promocionasunchik kay festivalkunata feriakunataqa riki mana riki dejallaswanchu kay turistanchikkuna watukamuqninchikta ima niswan llakisqataqa paykuna hamunku qawakuq qullqinku gastaq paykuna hamunku riki divertikuq tusuriq asiriq paykunata pusasunchik llaqtanchikkunaman chaynapim riki promocionasunchik llapanta sin pago mana kaypiqa ni pagasqachu ni forma gratuita wawqillaykuna pallaykuna imapaq astawanqa riki chay turistakuna llaqtanchikkunaman rinanpaqyá. Porque ña paqchaqpipas kanqaña, mana invitakuptinchikqa imaynam rinqa. Invitananchik wawqillaykuna pallaykuna. Turistas ninchik riki, mana internacionalachu, hay turistas internacionales, nacionales, o sea, entero Perú suyumanta maylaw llaqtayuqpas, y turistas locales, locales riki vecinonchik llaqtakuna riki, watukamuaswan. Entonces promocionananchik wawqillaykuna pallaykuna llaqtanchikpi imapas kaqkunata, chiqap kaqkunatayá. Aparte chay tusuy, taki, son secundarios chaykunaqa riki, turistakuna ama triste kananpaq chay upyaykuna, sus. Ya chaytaqa manam promocionanchik. Quizás nisunchik ya tal artistakunapas kachkanmi. Lo más importante wawqillaykuna pallaykuna promocionanchikpaqqa kay actividades, diferentes festivales, ima sutiyuq kaspapas. Festival de la trucha, del cuy, del queso, del choclo, de la papa, del humita, del charqui, del alpaca, del tuna, ima sutiyuqpas kachunyá. Promocionasunchik. Hinaspapas sapa llaqtakunapi wawqillaykuna pallaykuna turistakuna chaskinanchik preparakunanchik, manam chayta yachachkanchikraqchu, faltachawachkanchikraqmi. Ya, imakunatam necesitan huk turista? Principalmente mikuchaykunanpaq, riki, aw, huk tienda, huk restaurante, aw, de categoría más o menos prepara yachaq, ama riki, rasyaqa riki, aw. Ñuqaqniykichik chay chayllapi dedicakuwaqchik, puro pedido chayamunqa ya. Munachkani mikuychata, ya, kunallan preparachaykapusayki, ya. Espérame media horita, media horachapi ya mikuychaykunki. Pues, mana necesariochu yanukuspayki chirichistin suyanayki, mana, mana, al instante. Chaypaq riki yachanayki ima mikuy preparan, listochallaña kanan riki, listochallaña. Truchachata munani, chaykapunaykipaq kanan listochallaña, papa yanuychata munani, papachapas listochallaña. Chuqlluchayuq kisuchayuq munani, chuqllupas kisupas listochallaña kaypi kanan riki, chaykus ahí mismo kuchaykunaykipaq frescochata paykuna churasqataña, chirisqakunataña, utaq riki huknin ninchik chunyasqakunataña chayta qaraykuyan. Nanaywan turistata wañurachinki nintinqa hamunqañachu turistanchikkuna wawqillaykuna, manaña hamunqañachu. Saber atender a los turistas. Atendiykunki hinaptinqa llapanpaqqa hukta atendiykusunchik, watanpaqqa chay huk pusachamunqa iskay kimsachataña. Chayta chay huk iskay kinsachata llapanpi pusacharamuptin chayta allinta atendichaykusun chayqa llapanpaq cada uno huk iskay kimsachata pusachakamunqa hinaptinqa chay haykañataq casi 10 ya. Chay chunka cada uno pusacharikamuq chay huk iskaychata kaqlla hinaptinqa haykañataq ya son 20, 30 ya. Chay watanpaq wata chay nichkaspaqa ya huk tawa pichqa watapiqa 100, 1000, 2000, miles de turistas wawqillaykuna chayamunman rikaw. Chaypaq sapa llaqtanchikpi kachkan diferentes centros turísticos ruwanapaq, por ejemplo, kachkan Huaraca rikaw, los bosques de piedra niraw, rumikuna, Huaracallapichum huk lawkunapas kachkanmi, igual promocionaswanchik. Bosque de piedra de llaqtay kasqanrayku promocionasqa rikaw, de San José de Ticlla chaypis kachkanmi rikaw. Huk lawkunapipas manchayllachu aguas termales Niñobamba, Rosas Pampa chaykunatapas promocionanchik, pero chay chaskinankupaq hina kanan rikaw lugar. Chaqay huk lawkunapas kachkan, riqsisqañamiki kay Pampa la Quinua, Wari, Piquimachay. Pero igual chaykunapas promocionasqa kanqa. Llaqtanchikkuna mikuy. Turismomanta rimaspaqa, uf, achka clase turismo, turismo chaypaq ña rimapaykichikña, turismo vivencial, vivencial imaynam chay, manam chaypaq riki necesitan hatu hatun hoteles chaytachu, wasiyki waqtachanpi taksa wasichata kama sayallata rurachaykapunki, kamachan, mesachan, nada más, uchuychalla cuartuchata. Suma sumaq limpio limpiochata, interesa rumichamanta, tablachamanta, ichuchamanta, imachamantapas kanmanmi. Kamapas me interesa. Manam kamatapas especial kamataraqchu chay catre especial sumaq llaqa. Kiki kamataqa aunque sea chay kaspichakunamantapas ruwachawan, rumichawanpas, imachawanpas, pero ichaqa limpiochata chayta munan turistakuna. chay samanankupaq cuarto, un cuartito, hotelkuna chay sasa ruwaymiki mikunanpaq kanan riki listollaña riki aw yanuchaykamunapaq mana riki listochu suyankiqa porque yacha mana yachanchikchu turistakuna imay hora chayamunanta riki chayamunqa manapas entonces pero kanan listo riki turistakuna chayamunqa hinaptinqa yarqawanku mikuy maypitaq yakupas kunallan kunan yaku timpu yaku timpuykachin chaykuna riki media horita cuarto de 10 minutitos yarqaruwanmi en media horita ya está ya papa sancochadito con su quesito, con su charquecito, con su lluclito, ñawa, ñawa, ñawa. Chayta munanku turistakuna porque lo más importante chay punta qallariypiqa mikuy, mikuy kana. Mana necesariochu hatun hatun recreos turístico especial, mana necesariochu chay. Chaymanta huknin puñunanpaq ña nichkanchik ña puñunanpaq huk taksa cuartocha mikunanpaq nada más y chay iskayllata munan turistakuna. Puñunanpaq mikunanpaq nada más. Wawqillaykuna pallaykuna iskaychallata necesitan. Ya, chayman hinañan kan riki aw turismo de aventura, paseo campestre, caminata. Ima sutiyuqpas kakuchunñaya riki aw. Eso es lo de menos. Ya, chayqa riki depende organizadores o depende. Quizás simplemente purikuyllapi riki ya kaynintawan puriramusunchik riqsiramusunchik ya. Winchu llaqtata una caminata hayninpi nawqa caminata caminata purikuy. Chaynataq kay festivalkuna chaypi riki chuyachata limpiochata más ama chunyataqa. Chunyawan wakiqpaqa estomaguchanmi alayrichallaña ñuqallaypi hina. Nada chunyachata uñasqachata quchaykunki ya wiksaqa qultututuchkanña. Ama chay pasakunanpaq kanan fresco, sumaq limpiocha. Chay atendiykuna faltawachkanchik riki. A ver, may llaqtatapas chayaruyman ñuqa nisunchik ya, chayaruyman kunan paqarin nisunchik paqarin. Chakiq pampa. A ver, maypitaq mikuyman? Claro, riqsisqakuna, claro, paisanokuna riqsisqakunaqa qaraykuwan qallaykuwanman qaraykuwanman chik. Pero mana riqsisqa kayman. Yarqaymanta hakaykacharamiman. Kulluwan. Uriyman riki, sin ir lejos, a ver, acá Santo Tomás de Pata, a ver, Unión Casacaña, claro, riqsinakuna, riqsisqakuna qallaykuwanqachik. Pero mana riqsisqa chaypi ima runataq waqa purichkan waqa tukuñapas waqa kakuch achachaw. Señor, maypitaq tinda? Kanchu kaypiq tinda? Señor, maypi restaurante mikuchaykuyman? Aquí no hay. Turistakuna munay, mana munay yakunta apakunan, quqawninta apakunan. Mana, a veces turistakuna llasanmiki chay wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ves? Entonces, nada más imachata mikunankupaq yakucha. Chay botellachakuna aysakuchakuna kachkanñamiki yakuchakunaqa galletitas, gaseositas, imachakuna, caramelitos. Nada más chay iskay cosa necesita. Turismo ruwanapaq. Mikuy, puñuchananpaq. A veces tutayaramunqapas hinaptinqa manapas carros kanchu hinaptinqa. Señor, kaypi kachkan puñuchakunaykipaqqa, ya, solamente 10 solcitos nomás. Qullqitaqa dejanqaraqtaq, mana gratischu samachinki, mana gratischu mikuchinki, cobrankiya. A ver, el almuercito es 5 solcitos tayta, taytakucha, mamakucha. Puñuchanaykipaq, cuartito está 10 solcitos nomás, baratito. Ni Ayacucho hotelpis chaynaqa, ni Vinchos hotelpis chaynaqa cuestanchu. Está 20 soles, ¿no? Está 20 soles, mínimo. Kaypiqa 10 soleschalla, es un económico. Tengo turistakunaqa, wakpaq puñunapaqpas kan, mikunapaqpas kan, vamos. Minkanakusqa hamunqaku. A ver, hamuchkanriki 19º Festival de la Trucha y el Cuy Agropecuario Artesanal Vinchos Casa Cancha. Haykap apakunqa 28, 29 de marzo. Ya kay kachkanña publicidad flyer ninku. Bueno, misti inglés rimaykunata sakaramunku kaykunapaqpas. Ahí dice al Festival de la Trucha, ahí están nuestras truchitas. Vinchos, vamos, con la familia. Ñuqallaypi chaypi kachkasaq riki. Kunanqa riki chaypi tarikullachkasaq, tarikullachkasunchik, tupachkasunchik chiki. Recogiendo alguna información, también trabajando en una actividadcito, ya chaypi kachkasunchik riki. Y seguramente kay punchawkuna, kunan qayna punchaw kaq lanzamiento rikaw, Festival de la Trucha. Seguramente kay punchawkuna kaq lanzamiento ruraykullanqaku diferentes distritos, lanzamiento de festival de tal, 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 bien. Yanapasunmi chay, yanapanakunanchik wawqillakuna pallakuna. Yanapanakunanchik chaykuna kaq. Mana pagollapaq, mana imallapaq. Esqa pagollapaq rimasqaq mana valinchu riki. Bien, chayñataq riki kaypi aviso a la comunidad kayqa qayna punchawparachus karqa riki. Los abigeos se han robado una vaca lechera por Tambo el Sordo del centro poblado de Anchacuasi. Ofrecemos una recompensa de 1000 soles para los informantes para recuperar la vaquita. Mientras el abigeo será colgado en la carretera, chaypi warkurayanqa chay aya warkunapi hinaña. ¿Qué tal abigeo, saw? Pipas maypis vaca lechera pusaqta rikukullankichikpis kay qillqa chayaykamullarqa. Chaynaqa ya, chayachimuykichikña kay willakuyta rikaw. A ver, yapachaykusunchik. Abigeokuna, o sea, chay vaca suwakuna, uywa suwakuna, riki suwaramullanku vaca lecherata riki Tambo el Sordo nisqanmanta centro poblado Anchacuasi. Chaymi dueñonkuna nichkan riki, chay vaca lecherata kutiykachipamunanpaq pim rikuqpaq, pero rikuqpaq riki kaypi wakpi kachkan ninanmiki. Recuperaron hinaspaqa, aja, qanmi willawarqanki kaqaya 1000 soles. Pima mayma 1000 soles a ver, ni hayka punchaw trabajowan chayta consiguiwaq. Entonces hay que informar, hay que comunicar. Ay, qillqaykamunkichik ñuqamanpas, o ñuqapas mana cobrasaq, sino que kay telefononmi kay qillqapamuqpa makiypi kachkan. Entonces qayachaykus ya, kaqay vacaykiqa kay tal wak lugarpi, o si no riqsispaqa willaykichikpas, en fin. Tal persona qayakamun, ya, ahí van a tener su recompensa de 1000 soles. Más rimari, wawqillakuna, pallakuna, más rimari, saluditos para, a ver, cancho, tayta Andresito Lozano, a ver, una timbradita, un chilín, chilín. Yarimos paqma, no, yarimos paqma, nada. Bien, chayñata riki, a ver, saluditos para la señora Anki de Vinchos. Mama Anki, kakullachkanki, Vinchos suyupi. Realmente kay programata uyarichkanki, rikaw. Más willakuy, wawqichallay, panichallay. A ver, kay willakuy Anchiway TGP chaytaqa willarqaykichikña, pero igual yapachaykusunchik. Anchiway TGP chay, o sea, TGP me pasachkan chay gasya. Kay Anchiwayninta rikaw. Y chaymi riki wakpi karun enfrentamiento nisqan rikaw policiakunawan, policiakunata riki chay empresa TGP qayakurun. Defendewaychik nispa llaqta runawanña karun riki enfrentamiento, kimsa comunero karqa kirisqa huk agente policial. Y chaymantañataq riki ya autoridades de Anchiway, chaymanta riki autoridades TGP huñunakunku, hinaspa parlarinku riki ima solución ña kaykullan chaymanta. Ojalá, ojalá allin willakuy riki kay gas lacrimógenopas puririsqamiki. Ahí está, nos está timbrando nuestro amigo. Entonces, uyarichkasqam, uyarichkasqam. Gracias por su sintonía. Un saludito para ti y ayllupaqpa rikaw, napiña tupachkasunchik riki. Llaqtaykipiñan chay Festival de la Trucha nisqanpi. Fiel oyente, fiel oyente del programa Radio Jaribén 106.5 FM, del programa Rimarininchik. También saluditos para el zorro zorrito de Huayllapampa, Mama Justina, Mama Justina, imayna kachkanki, allinchallachu. Bueno, qamkunapas rimakuykuylla riki. Anchayñataq un aviso, aviso, aviso manta rimachkanchik. 20 de marzo, hamuq kay miércoles kunan kachkan 16, ya tawa punchawlla faltan. Chay punchawtas manaraq cobraqkuna machakuna, manaraq cobraq, cobraq amaña ambicioso kaychikchu. Manaraq cobraqkuna kay 20 de marzota wakinnikichik ni tarjetatapas hurqusqankichikraqchu, mana tarjetayuqkuna, principalmente musuqkuna, musuqkuna mana tarjetayuq kachkankichik rikaw, achkallay achka. Anqankunan asuykamunaykichik kay 20 de marzo chaypi amuchkanqa riki carrito pagador, carrito pagador o transportadora de valores chaynan sutin chay carrito pagadorpa. Entonces chay hamuspan pagachaykusunkichik aschallan kanqa runakuna hinaptinqa facillataña pagasunkichik mana waranqantinñachu nisqanchik hina pensión 65 waranqantinmiki Vinchospiqa riki waranqa masnin. Kunanqa pachaknañach iskay pachakmanpas chayarunqa o kimsa pachakmanpas chayqa rato cobrachaykunkichik riki hasta mediodía nomás hamunqa chay carrito pagador, ya. Paqarinpaq nichkarqaku citación o cobro o carnetización ama wintukunata creeychikchu ya. Promotornikichikwan coordinaychik, promotornikichikta qayakuychik, ya. Chayta nisunkichik riki ya ciertochu manachu kunanqa ninmi ninmiwan pero chay machuchaykunata pantachimuchkan ninmi ninmikunata chay qallun kuchuna kanman yanqa llulla rimasqanmanta imaynamá yanqapas yanqa paqarinsi cobro paqarinsi tarjeta domingonpiqa pipas atendinchu wawqillaykuna pallaykuna ni bancopas tayta señor banqueropas puñukunmi domingonpiqa chawpi punchawkama waqtapakun punta tinka tinkarispa. Ah, lunes había, lunes a sábado, sábado pues mediodiakamalla atenden. Chaychu domingopi atenderonqa ama ya, ama ya yanqakunata ya rimaychikchu ya pim chay yanqakuna rimaq kachkan. Machuchakunata engañachkan, ah. Entonces, único aviso, miércoles mana cobraqkuna cobrachakuykichik. Miércoles 20 de marzo. Chay pensión 65, ah. Y todos los programas, chay punchawpas hamuchakuwaqchik quizás juntos mana cobrankiraqchu. Ya, pero chay cajero piñamiki. Igual, personas con discapacidad manas cobrachakunkiraqchu. Ah, chaypis cajero chap cobrachakuykunki. Chaynataq chaynallataq, a ver, ima willakuytaq kay. Ah, con Poder Judicial. Ah, Poder Judicial niykurun riki imatan chay señores del Congreso rurachkanku upa runakuna. Franco kay congresistakuna no sé imach pasanpas llumpay llumpay llumpayña kakurunku rikurikurunku kay congresista manañam paykuna kasun masta rimasunchik kay congresomanta pawa pawachata chaypi wakpi ama aburrikurunaykichikpaq. Prácticamente kay señores del Congreso llumpayta taytacha mamacha tukurun hinaspan munasqanta rurakunku. Chay bicameralidad nisqantapas aprobakuykunku. Hinaptinmi kunanñataq Poder Judicial Lambayeque lawpi, Sala Civil Región Lambayeque niykurun, manan chayqa allinchu llaqta runa nirqa, unay wataña, qayna wata chay tayta Vizcarrawanraq, manam nispa. Tinqariki chay kanan karqa audiencia 17 de kanja audiencia mana kanqa. Kanja kay 17 de abril chaypi kanqa rikaw, hinaspa chaypi imaninqaya congresistakuna chik abogadon mandanqa rikaw. Porque ñam llaqta ninña. Imata? Manam bicameralidad nispa. Entonces kay 17 de abril pa qayanakusqa kachkanku chaypi kanqa riki tupanakuy hinaspa chay defendenqa riki congreso chay aprobasqankuta abogadon riki mana lliw llapan constachu. Igual kaypi presentaykurunku riki llaqta runakuna hinaspa riki manam chay bicameralidad suyan rinanchu nispa riki nichkanku. Bueno, atipanakuy, atipanakuy kay señores congresistas, congresista, reelección mantan wañuchkankuña imapas hina watan watan chayllamantaña congresollamantaña kawsakuspanku kayna mana allin ruwawananchikpaq. Chay reeleccionpas wañuchisqañamiki. Chay nini imapaq ima valeqtaq chay congreso. Imapaqtaq valen? A ver, imataq ruruyninku chay congresopa? Kayllapiña rimarusaq chay kimsa congresistanchikkunamanta kay kay kachkara foton. Ajá, ahí está. Ima allintataq, a ver, kay Ayacuchollamanta rimaspanchik, ya mana karu llaqtayuqkunamanta rimaspanchik. Ima alli allintataq kay Congreso de la República ruraron Ayacucho llaqtapaq. Ima alli allintataq kay kimsan congresistas por Ayacucho rurarullanku kay llaqtanchikpaq. A ver, imallapas kachkanchu proyecto ley aprobasqa o presentasqallapas, yanqallapas presentasqa kanchu imapas. Bueno, Margot Palacios pachum chay kachkan rikaw, creación de Universidad del Sur, raw, Ayacuchupaq. Chaychalla. Bueno, chaychallapas kanñachiki. Consuelopaq nisunchikñaya. Ah, pero, a ver, caso del profe. Ah, caso de Alex, a ver. Ña hayka watañataq tiyarunku kay congresopi kay wiraquchakuna. A veces leykunata aprobanku yanqapas yanqa, yanqa, bueno, kay leykunamanta nichkanchikqa. Algo llaqta beneficionpaq, porque paykunapa makinpim chaykuna ruraypas, riki, parte legislativa. ¿Ah? Icha kay wañuchikuqkunallatapas defendichkanchu, mana ni chaypas kanchu. Kay Ayacucho llaqtanchikpi wañuykachillanku. Kay mama Boluartepa kachakunkuna. Porque cuartel kaqmi wañurachinqa, manamiki policiakunachu. Chayllatapas defendichkanchu, a ver. Rimariy kachkanchu, sí, estamos haciendo un proyecto de ley para que todos los culpables sean sancionados. Chayllapas kachkanchu? Mana kanchu. Kaypi nichkan, a ver, según kay resumen, mama Margot Palacios presentasqa kimsa proyectota. ¿No? A ver, wakiqa. A ver, ¿dónde están sus proyectos ley? Proyectos a favor del pueblo, llaqtapaq. ¿Ah? Alex Flores, solo 2 proyectos de ley en todo el mes de febrero. Ninguno de su autoría. Imaninantaq chay? Hukaqnin hapiykachi, ah, señor Alexito, aquí tengo mi proyectito, chayta ya presentayki. ¿Ah? Chay tulluma congresistanchikkunamanqa manamiki asesorninchu ruwapun, a ver, ruwasunchik kay proyectota, ninchu mana. Ña ninchikña chay ONG Integridad chaymi kay proyecto reforma constitucional nisqatapas presentarqa, aypukurqa. Qam kay partichata presentay, qam kay partichata, qam kay partichata nispa lliw aypukururqa chayta presentaykurqa. Ah, hinaspañataq alabakunku ñuqapa proyectoymi aprobachkin kay reforma de la constitución kay bicameralidadpas chaypi kachkaraqñam qillqasqaña. Ah, chay maypi kachkan chay integridad chayta qayna wata qhawachirqaykichik incluso página web kay página web pikuna miembro. Ah, por ejemplo, Fuerza Popular es parte del ONG Integridad. Ah. A ver, Germán Tacuri. Mana ni ima proyecto leypas kay tayta Alex Flores-paqa aprobasqanchu, Alex Flores-manta tukupaykusunchik. Ah. A ver, Germán Tacuri dice ha presentado 16 proyectos de ley, pero ninguno de su autoría. 16 proyecto leyta presentaykun hapichisqankuta kay tayta Tacurito kay proyecto leychallay chaynaqa ñuqapas prepararuspaya quykusaq rikaw. Chaytapas aprobachichkachunku, hay que preparar. Timpuchapaqmi chay proyecto leykuna preparay. Timpuchapaqmi. Ha? Mana autor kanchu. Ni coautor. Ni aya llamkarusunchik riki. Ñuqa qam llamkarusunchik hinaspaya riki ah kaypi riki aprobaykichik. Nada, chaypis kanchu. Simplemente huk proyecto leykunata regalaykunku chayta presentaykullan. Hinallaqa kanraqmi asesores ima valeqtaq chay asesorkunapas kay congresistakunapa. Ima valeqtaq chay asesorkunaman pagachin. Chaypas acaso gratischu asesorachkan, Estado pagachin. Kay congresitakunapa kan gratis asesor, oficinan pichaq, bañon limpiaq. Hina estado pagan. Haykaya, a ver, chaytapas qatipana kanqa rikaw, haykaya kay kimsan congresistanchikkunapa runankuna kakun. Cada uno 5, 5, unos, a ver, 15 a 20, yaqa 15, 20 runakuna kay kimsanta llamkapakun estadopa pagasqan. Tinqamay ruruyninkuqa. Ruruyninku kanchu. Margot Palacio presentasqa más de 50 proyectos de ley. Chay llapanmanta, bueno, chayllapas kanchik rikaw, kimsachata kikinpa rurachisqan. Chaynam kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Total. Congresistanchikkuna mana valikullanchu. Yanqam. Yanqam wawqillaykuna pallaykuna chay congresopi atrasakunku prácticamente atrasom wak congresistakuna. Sonidotam saqtarunku. Castillotam hurqurunku. Llapa chay allin proyecto ley ruwasqakunatam hurqurunku. Mas wawqillaykuna pallaykuna kay congresistamanta rimaspa, pero chaypi dejachaykusqaya ratuchaman masta rabiasunchik. Chaynataq kay mama Patricia Benavides paytami investigachkan yachasqanchik hina Junta Nacional Justicia. Chaynataq mama fiscal suprema Delia Espinosa. Payriki mañachkan celularnikitaya quway, chay celularpi kachkan riki aw chay mama Vane. Chay asesornikiwan rimakusqayki mana entregayta munanchu. Imapaqtaq willawachun, imapaqtaq munan celularniyta nisparaq qhariqa qhari qariraq kay warmi. Paytam kutiykachiyta munachkaniki imaynata haykaynata ruraspapas kay congreso. Hinaptinmi kay congreso riki mana kasuchikuchkanchu kunallan chaymantapas rimasunchik. Saqichaykuspaña. Chaymantataq ankay hamuchkan rikaw allinmi Juegos Panamericanos 2027. Hamukuchkan 2027 paq Juegos Panamericanos. Seguramente Limapi kanqa rikaw. Allinmi, allinmi pukllariy kachunya chaypis turismota kuyuchinma. Kayna actividadkuna turismotam kuyuchin, kay Huamangamanta rimaspaqa ahí vienen los Juegos Bolivarianos, antes chay Juegos Universitarios suspendieronku. Juegos Universitarios kanan karqa, ya viene Juegos Bolivarianos. Viene el Bicentenario, chaykuna turistakuna hamuspa riki chay imallatapas saqichawasunchu, qullqichankuta saqichawasunchu. Qullqi kay Huamangapi, llaqtapi, Huantapi, muyraqkunapi kananpaq riki. Allinmi, allinmi kay juegos. Imatapas pukllachunkuya con tal que turistakuna hamuchun. Qullqinku dejaq saqiq. Chaynata riki wawqillaykuna pallaykuna kay gobierno regionalpi kachkan chunka obrakuna sayasqa. Hukninchik Ustunaqucha rikaw. Chunka obra riki hina kikin kay tayta Oscorimapa qallarichisqan paralizados kunankama qallarichkanchu. Gobierno regional de Ayacucho tiene más de 100 obras estancadas a nivel de gobiernos locales. Mama, gobiernos locales, o sea, distritos, provincias, igual, paralizasqa kakuchkan. Para pasachaykutin nispa sayachikuchkanku rikaw. Haykapi qallarinqa. Chaynata riki nin Contralor de la República Nelson Eduardo Shack Yalta. Contralor kaytaq nichkan, mana yanqa willakuychu kaqnin. Tayta Oscorima chiqnispachu, mana chayaq kanchu, aquí todo con fuente wawqillaykuna pallaykuna. Todo con fuente. Fuente ima ninan, ah, pi maymi chayta rimamun, anchay ninanmi. Porque mana chayna kaptinqa yanqa rimaypis kanmanchik aw. Pero kaypiqa tayta contralormiki nimuwachkanchik, ah, chunka obratas kay gobierno regional sayaykachin qayna wata llamkachisqankuta. Chaytam nichkan. Y a nivel de distritos, ah, llapachallan distritokunapi pachak obrakuna sayakuchkan. Chayta riki destrabar nispa, oh, chayta ruwananku. Chay obrakuna qispinanpaq. Análisis situacional nin chay 122 obras paralizadas a nivel región Ayacucho. Ah. Chaynataq riki nin kaypi congresistanchikkuna Alex Flores, Ramírez y Germán Tacuri. Ah. Paykuna riki parlarinku Oscurimawan, gerente de infraestructura Iván Cruz, alcaldes provinciales distritales. Chaypi qawarinku riki hinaspa ninku ya haykapim kay obrakuna qallarinqa. Qallarinaña chay obrakuna riki. Tukuchikunan ya chay obrakuna. Sutin sutin chay obrakunamanta qhipapaq rimana kanqa kunanqa. Simplemente un alcance riki. Obras paralizadas. Bien, wawqillaykuna, paykuna horapas apurawchallaman illakullachkasqa. A ver, imanintaq kay hora. A ver, mejor riki qichwachapiña 8 hora 50 patachayninpi kakullachkanchik, ya chaykusunchikña 9 horasman riki. Horapas apurawllaman ripuchkan riki. Kunanpas ñaka ñakayta kay sistemaman yaykuramullani. Chaykuchkata 8 en punto qallarinay karin. Chay perdorapas allichanayqa ya 8:15 chaynama. Bien, a ver. Para Guillermo por el poblado de Corazón Ñaupas. Ah, también para mi promito Guillermo de Chaquiqpampa. Ah, saludo también para Jimelón Milgarra, uyarimuchkarqa riki Qhapaq Ruru programanchik. ¿Qué será de mi amigo Lucio Quispe? Manaña qayakamunñachu, qaynin tupachkarqani Winchu llaqtapi. Ya, Qusqupichu yachu tarikuchkanki, na kay Winchupiraqchu, no sé. Bueno, en fin, saluditos para Lucio Quispe. Ah, para Bien, wawqillaykuna, pallaykuna, a ver, más rimari, más rimar, ah, kayta rimachaykusunchik. Francia. Franciapis nichkan según constitucionninkuman hina, o sea, constitucionninkupi chay tikraykunku kachun aborto. Derecho al aborto. Franciapi ña aprobakuykunkuña sulluchinankupaq. Wiksallapiraq kuchuruspa hurqunankupaq. Chaypam sutin asesinato prenatal. Ñuqa chayna sutinchani. Como wiksallapiraq mana nacikamunraqchu, wiksapi kaqtaq chinkarachisun nispa chinkachinqaku wawqillaykuna pallaykuna. Pero ciencia nin, aunque chulla celulachallapas kawsaqqa es un ser vivo nispa ciencia. Pero kay politiconchikkuna nin, wiksapi kaqqa manam valinchu. Si munaspaqa wischuruwaq, munaspaqa dejaruwaqpas nacikunanpaq. Chaynata nin kay políticos abortistas. Votaspanku hayka votowanraq aprobaykusqaku, mamallay mama kay Parlamento Cámara de Francés 780 parlamentarios aprobaykunku, y solamente 10% o 72 en contra. Hayka parlamentotaq waka Parlamentariotaq kakun aka Franciapi, son 780 más 72. 8, 7, 8, casi 850 parlamentarios, mayay mama. Pero diferencia kay Congreso peruanonchikwan, wakpiqa chay parlamentariokunaqa mana llumpay beneficioyuqchu, kay ñuqanchik congresistanchikkunallami que munaysapakunaqa qullqi tiyan gastakunku. Así es. Chay liberales abortistas aprobakuykunku chay leyta wiksapi kaqta wañuchinankupaq. Maymanta kay willakuy chayarimun CNN Español, cadena de noticias española. Chayman chayarimun. Todo con fuente. Yanqa rimakuychu. Ima willakuytapas siempre kaypiqa tupachinchikraqmi, pitaq nin, imaynanpitaq nin. Porque manan yanqakunataqa rimasuwanchu rikaw. Único informativo willakun chiqapta. Imam kaqta tupachaykachispa, tupachaykachisparaq. Huklaw suyu willakuykunata, Perú suyunchikpi willakuykunata, llaqtanchikpi willakuykunatapas. Saludos para los amigos de Help Aid International. Paqarin tupachaykuchkasqa riki, chaymanta imallatas willarisqaykichik. Bueno, kunanñataq ya kay piste unquymanta rimachaykusunchik nikaw. Pero astawanqa mana kikin pistimantachu, sino que chay ivermectina nisqanmanta. Kaypim kay comunicadota hurquykaramun hayninpalla rikaw. Hayninpa miércoles punchawta lluqsiykaramun kay comunicado kayna niq. Llapan ñawinchaykusun wiñachaykachisaqraq porque uchuycha letrachatami mana qhawayta atisaqchu pikisayayta. A ver, con eso. Comunicado. Ante la información que viene circulando sobre el uso de ivermectina para tratar pacientes afectados por enfermedades del dengue, el Ministerio de Salud MINSA informa. Dengue paña. El dengue es una enfermedad viral que no requiere uso de antibióticos. Virus cae. Igual, pues, el otro COVID también es un virus, ¿no? No existe evidencia científica que demuestre que el uso de ivermectina para el manejo del caso del dengue. Ni mucho cancha. En el país se hace uso de guías prácticas clínicas para atención de casos de dengue en el Perú, aprobado bajo resolución ministerial número 71-2017 del Ministerio de Salud, así como la guía de Organización Panamericana de la Salud, OPS. Hinaspa nimuchkan, paykunan mana allinmi upiaychikya ninchu. Aquí dice, mismas que no recomiendan el uso de medicamentos como los antiinflamatorios, corticoides, ácido acetilsalicílico, metamizol, diclofenaco, naproxeno, ibuprofeno, así como antibióticos y anticoagulantes orales. Kay chay leemusqaykunas mana denguepaqqa valinchu nin. Chaynataq nichkan 4. Como ente rector se garantizan las investigaciones a nivel nacional y ante la detección de prácticas sin evidencias científicas que pongan en riesgo la vida del ciudadano y la integridad de la profesión médica. Se iniciarán las acciones legales en el marco del delito contra la salud pública, tipificado en el artículo 290 y el 291 del Código Penal vigente. Lima, 13 de marzo 2024. Imaninanta kay? Kay dengue llumpayta mirakuchkan rikaw. Chay dengue unquy, fiebre unquy. Hinaptinsi riki llapa runa imayna chay covidpaq manachu upyarqaku ivermectinata, chay ivermectinaqa riki uywachakunaman upyachinas uruchanpaq rikaw. Kayqa mana runapa upyananpaq sino uywapaq. vaca kaspa, allqu kaspa, misi kaspa, mayqin kaspapas paykunapaq riki, urunpaq. Mana yanqapas yanqa tumachinapaq, sino urunpaq. Hinaptinsi riki runa nin, bueno, kay denguepa riki urumiki. Pero en realidad mana uru, sino virus nichka, virus como el COVID, COVID virus. Y achka viruschakuna kakun, ima sutiyuqkunaña viruskunaqa. Ari chay unquchikuq uchuychalla, uchuychalla mana rikuna enemigonchikmi kachkan virus y bacterias, bacterias ñataqsi kawsan riki. Kawsan, es un micro ser vivo. Mientras chay virus ñataq es como un robotcito, pequeño robotcito riki. Entonces, wawqillaykuna, pallaykuna, chaysi llapa runa upyachkanku kay dengue millanapaq ivermectina nisqantaña. Chayna nichkan kay comunicadopi rikaw sobre el uso de ivermectina para tratar pacientes abegan ya. Willakamuchkan rikaw, chaynatam ruwachkanku llapa runa. Y horachamaña nichkan rikaw, chay ivermectinata upyay niqkunata castigaykusunchik de acuerdo al artículo 290, 291 Código Penal nisparaq. Bien. Kaypi nichkantaq kan riki protocolos o guía de guía práctica kachkanña riki chaymayna atendenankupaq. Bien. A nivel de Ministerio de Salud y a nivel de Organización Panamericana de la Salud, chaynintakama riki. Kaypi nichkantaq achka achka hampikuna, hampikuna kuchkanya riki, chayta ama upyaychikchu yanqapas yanqa nispa riki, kanmi chay guía protocolo chayman hinam atendinakuna nispa. Chaymanta cienciamanta riman riki, kay cienciamanta rimaptinqa ñuqapas cienciamanta ya contestasaq. Manam, primero kayta nikusunchik. Kaypi nichkan manas kanchu evidencia científica kay dengue hampinapaq kay ivermectina allin kasqan mana allin kasqanpas nichkan kay comunicadopi rikaw. Pero ñuqañataq niyman wawqillaykuna pallaykuna, mana chay ivermectina favorecespa mana mana. Manam científicokuna kay ivermectina quranchikkunata wakiqkunata investigayta munankuchu, investigaruspapas manam willawayninchikta munankuchu. Imarayku? Porque sichum chay chiqaptapuni servirukunqa, hinaptinqa chayllataña llapa runa tomakunqa, manaña chay empresas farmacéuticos nisqanta qullqichanqañachu, manaña medicinakunata rantinqañachu, anchayraykum pakanku investigación científica nisqantapas. Kunanqariki todo es laboratorio, farmacia, botica. Chayllañami wawqillaykuna pallaykuna. Hinaspa chaypi hampikunapas mana hampiñachu, mana. Astawanqa calmante, calmachaykachuqlla. Hampirusunki hinaptinqa manaña rantinkiñachu, kunan sano y sano kakuchkani, chaymi calmante. Allinyachaykachunqa sano allinsu kasqa, huktawan upyasaq, rantimunki. Chaymantaqa chay rantimun, chayman chayllamanña costumbrakurunki hinaspa qullqichanki farmaciata. Chayrayku mana munankuchu, chaymi chay investigación científica nisqantapas mana rurankuchu kay ivermectinataqa. Mana. Porque kaypi munayman karqa ari tanto kay según investigación científica chay ivermectina manam atirqachu runakuna chay dengueyuqta hampiyta. Ah, ya, eso sí, chaytam ñuqa iñiyman karqa. Porque kay neganapaq o rechazanapaq o manam valinchu ninapaqpas kananmi chay investigación científica kunanqa mana kanchu investigación científica. Anchaytam kaypi nichkan claro y clarita. ¿Ah? ¿Ah? Sin evidencia científica, mana kanchu estudio wawqillaykuna pallaykuna. Y como mana kanchu, facilta minsa riki hapipakuch chayman. Como no existe, por lo tanto no hay. Yanqa upyankichik. Quizá hampinpas, pima yachan. Quizá manapas. Pero chayta imaynanpi yachaswanchik kay wiraquchakunami investiganman riki. Ya, a ver, ivermectinata upyarachisun chay dengueyuqman, hampirunqachus. Pachak runaman upyarachiniku hinaptinmi mana mayqintapas hampinchu. Falsom chayqa, anchaymi sucede riki válido wawqillaykuna pallaykuna. Kunanqa kay MINSApas ninmi ninmiman hapipakun a pesar de ser una institución pública del Estado kachkaspapas ninmi ninmiman. Rechazanapaqpas kananmi evidencia científica. Arí ninapaqpas kananmi, chaymi riki chay millay piste unquy chaynataqa antena 5G chaykunatas allin discutini riki. Kananmi chay. Tupanachiy kananmi. Kunanqa hukaqnin publicaykamun ninmi ninmi kaynas waknas waknas kaynas kaynas. Nichkaniña. Manam investiganqachu riki chay científicokuna chay ivermectina servikusqan mana servikusqan haypanapaqpas. Mana investiganqakuchu. Imapaq? Kayna comunicadokunata churamunankupaqyá, chaypaqmiki. Hinaspa paykunapa chay protocolo de sanidad nisqan chay paykunapa chay protocolonman hapipakunapaq. Chaypaqmi riki. Bien, dejarusunchikña chay chaynachik kachkan rikaw. Bueno, paykuna nin ama automedicakuychu nisparqa. Sí pues, a veces pastilla, chay jarabe, chaykunapas maltataqma rurakun. Malta rurakun chiqaptapunipas. Qura hampichanchikkunallami susiqa riki hawka. Hampichakuwanchik, upyachaywaptinchik. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari kay programa mamalla ima horapas ripuchkasqaña. Mastaya rimacharisunchik rikaw. Bien, kay Huanta lawman illarisunchik chaypi riki ariykullanku hatu hatun chay Arco del Triunfo, Arco de la Memoria, ma triunfochu. Arco de la Memoria nisqanta wawqillaykuna pallaykuna. Chaypi riki yuyarinku mártir de la educación gratuita de 1969 chay Velasco pa tiemponpi wañusqankupaq favorninpi chay huk hatun arcota ruraykunku. Chaypi kachkan runachankunapa rikaw. Significación hinaraq. Mártires de la gratuidad de la enseñanza chayna sutiwan sutinchaykullanku huk arcota. Kaypi, a ver, churarisunchik kayta, churarisunchik, vamos a ver las fotos. Ahí está el Arco del Triunfo. En el Triunfo no, Arco de la Memoria. Triunfo antanman pantachkani. Triunfoqa imaynanpitaq chay Arco del Triunfo? Ah, chayqa riki guerrapi ganaruptiki, se llama Arco del Triunfo, kayqa mana Arco del Triunfo, sino Arco de la Memoria, o sea, yuyarina arco chay ninan chay. Está, fotos. Kaypis kachkan significación, aw. Ah, kaypi ima nichkantaq, a ver, kaytawan wiñaykachisqa qhawaykullasunchik. En memoria de los mártires de la gratuidad de la educación 1969. Gobierno regional y Municipalidad Provincial de Huanta, Kaylahuaca. Plakankuta churaykunku ikaw riqsinapaq. Gobierno regional mi ruwachipura nispa ninankupaq. Allinyá kayna pasaq watapi imam kaqkunapas qhawariy, yachay. Allinpuni mana qunqananchikchu. Chaywanqa riki mana dejasunchu mas kaynakuna kananta rikaw. Pero a veces mana chaynachu. Bien, wawqillaykuna pallaykuna y tapas Arco de la Memoria. Atipakun triunfo nirunchik. Se llama Arco de la Memoria. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna ankay Feria de Semana Santa. Chaymanta rimarisunchik yachata rikaw. Kaypi huk comunicado nichkan kayna niq. Ar wiñaykachisunchik llapantaya. Ahí está, dice. Un ratito vamos a sacar esto. ¿Dónde? Ajá. Comunicado, Feria Regional Semana Santa está garantizada. Los gobiernos regionales de Ayacucho, o el gobierno regional, los gobiernos, el gobierno regional de Ayacucho comunica a la población ayacuchana, a los potenciales visitantes que está garantizado la organización y la realización del 27º Feria Nacional. Y bueno, y me va a compas. Feria Regional Agropecuaria Industrial Artesanal y Folclórica Semana Santa 2024. Chaysi apakunqa del 27 al 31 de marzo. A ver, 27 ima punchaw tupamuchkan. 27 es un día miércoles. Ah, miércoles, jueves, viernes, sábado, domingo tatukuchkanqa. Domingo 31 de marzo. Ah, maypi astawanqa riki en las instalación del Estadio de las Américas del distrito de San Juan Bautista. Manan kay feria apakunqa campo ferial kananbajupichu manan. Maypi nichkan Estadio de las Américas del distrito de San Juan Bautista. Chaymansi astanakunqaku. Chaypiña kanqa kay feria de Semana Santa. Feria de Semana Santa. Campo ferial Kananbajupimi apakurqa rikaw. Mana kanchu chay local riki por remodelación, por reconstrucción. Chaynata nichkani que el gobernador de Ayacucho, Wilfredo Oscorima, ha dispuesto que la feria realice para que sirva como vitrina de comercialización regional, nacional e internacional y coadyuve. Un poquito más. Y coadyuve la reactivación económica de los productores agrarios y ganaderos agroindustriales, así como pequeños y medianos empresarios de la región. En relación al memorándum múltiple 48-2024 del gobierno regional, etcétera, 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 emitido por la Dirección Regional de Agricultura en alta dirección del gobierno regional, ha dispuesto que se deje sin efecto. Ayacucho, 12 de marzo de 2024. Ah, ima chay memorándum múltiple kunan chayta ñawinchaykusunchik. Aquí tenemos todo en la mano. Makinchikpi kachkan chay memorándum pues. Ñawinchaykusunchik mayqintan chay kay, ¿no? Ahí está. Este es el memorándum. Imanta chay memorándum, a ver. Ah. Umanpi nichkan Gobierno Regional Ayacucho, uranpi nichkan Memorándum Múltiple 48-2024, Gobierno Regional Ayacucho, GRR, GRDE, DRA, o, OPSA, DR. Largo ya largo sutin. Bien. De ingeniero Romel Peña Atao. Pay kay qillqarqa kay memorándumta. Director ninkunaman, subdirector ninkunaman. Director Regional de Agricultura Ayacucho. Qillqasqa riki kay director tanto y tanto, manan sutinta ñawinchasunñachu astawanqa chay direccionkunallataña. Director de Agencia Agraria Huamanga, director de Agencia Agraria Huanta, director de Agencia Agraria Huanta, director de Agencia Agraria Lamar, dirección llapachanman cartata mandaykusqa rikaw. Kay carta memorándum niymancha. Mama. Sutintapas tikraruniña, memorándum pata. Ahora sí. Ayacucho, 12 de marzo de 2024, hina chay punchalla publicaronku kay memorándumta y ratullanman huk memorándum lluqsiykaramun. Imanintaq kaypi, mediante el presente se comunica que la dirección a mi cargo ha tomado la decisión bajo deliberación conjunta de suspender el desarrollo de la Feria Nacional, Feria Regional Agropecuaria, Agroindustrial Artesanal de Semana Santa 2024. Por lo que, se agradece transmitir la sana comprensión a los productores agrarios, agroindustriales, representantes de pequeñas y medianas empresas públicas en general de su circunscripción territorial. Ah, la decisión deliberada conjunta de suspender, nichkan, de suspender, suspendiykusqaku kay memoranduwan rikaw. Y haykapin chay pasakurqa 12 de marzo kay fecham kachkan machullay machu. Suspendiykunku kamaschalla Oscorima huk comunicadota hurquykaramun, claro, kay campo ferial kananpaq mana kanchu, sino que maypi apakunqa nichkanmi. San Juanpiña nichkan aw, este Estadio Las Américas chaypiña kanqa. Y kaytapas hina chay punchawlla rika huk memorándum lluqsiykamun, kamas kay comunicados lluqsiykaramun. Chay huk memorándumtaqa kaywanqa wañuchichkanchikñam nisparaq, aw. Chaynatam ñawinchachkanchik riki. Bien, entonces yachanchikña kay feria de Semana Santa mana apakunqachu kay campo ferial Kananbajopiqa, chayqa ña seguroña. Maypis apakunqa, ajá, kay San Juan Bautistapiña. Chay campo ferial kachkan Andrés Avelino Cáceres distritopimiki. San Juan Bautista chay Estadio Las Américas nisqanpin chaypiña apakunqa chay feria. Chayna kachkan wawqillaykuna pallaykuna, chaynam kakullachkan. Chaynaqa señores participantes ñuqallaypas rinaymi karqa productoykuna exponeq, pero mana atisaqchu. Bien, qhawariykunchik wawqillaykuna pallaykuna. Hora kachkanraq, nadacharaq, chaypiqa tukupachaykusunchik rikaw. Congresomanta kaqlla rimachaykusunchik. Congreso. Mana valeq Congreso, suwa Congreso, corrupto Congreso. Mana kay mamacha María Cordero Yontay nisqanta Fuerza Popular pericao payqa tarikullan como congresista, es un mucha sueldo, o sea, payriki llamkapakuqninkunamanta qullqinta hicharqa, quitarqa, rakichikurqa. Y mana payta acusayta munankuchu. Como kanku yaqa llapanku muchas sueldos. Ñuqallaytapas chaynawanman mejor ama nispa. Pero como paykunapa runan, chaypiya sayapayanakunku. Manachu paykunapa runan kanman hinata es un mucha sueldo, hay que sancionar, hay que imatanchik nichkanmanku rikaw. Chaynamiki kay Congreso wawqillaykuna pallaykuna es una corrupción completa. Ancha ancha corrupto kay Congreso wawqillaykuna pallaykuna. Imapaqtaq valen kay Congreso? Mana valenchu. Sichu kay 2026 pipas akllasunchikraq, leyman hinaya paykuna churanakuykunqaku, aunque mana akllachkaptinchikpas. Con tal que qatillinkichuankuna riki votachaykunqa huk iskaycha, ya, chaylla suficiente. Kanman ya riki, aw, según chay llapa cabildonchikkunaman hina riki, aw, 50% más uno, mayoría chayna votaptin allin kanman. Kunanqa con tal que cupullata hayparuchunqa ya, congresistaña. Kayna kikinku pura waqaychanakunankupaq. Chaymi chay congreso riki, mana chayllachu. Achka congresistakuna riki corrupto, huchasapa denunciasqa kachkanku. Achka riki investigasqa kachkanku. Pero imanintaq chay investigacionmanta kay congreso paykuna nin, ah, con que señor fiscal ñuqata investigawachkasqanki, aw? Bueno, congresopi aprobaykusunchik chay fiscalta hurqunankupaq nispa paykuna leykunatapas ruwakunku. Chaynam pasakuchkan kay Junta Nacional Justiciawan. Junta Nacional Justiciapi kaq miembrokunata niykuna iskayta harqurunku Congreso. Kunan chaymanta rimasunchik, chaychapas kachkan. Pero adelante chaykamusqaña. Hinaspa chulla chullamanta riki chay inhabilitación nisqanta rurayta munarqaku porque llapachanpaq mana voto haypasqanrayku. Imaynanpi mamanku Palaq masinku, corrupto masinku. Mama Patricia Benavidesta qarqurusqankumantamiki suspendieronku rikaw. Chaymantam atipanakuy kachkan, chaymi nichkanku imaynatapas haykaynatapas chay Junta Nacionalpi llamk'aqkunata qarquruspam runanchikta churaykuspanchik votowan riki kutiykachisunchik mama fiscalninchikta, mamachanchikta, paywan riki llapa investigacionta riki guardarachisunchik, ya anularachisunchik, chinkarachisunchik, hinaptinqa manaña kanqaña ñuqanchikqa kakun santuy santuyña, como Santa Rosa de Lima, waytachataña apamasunchik. Congreso más santo del Perú. ¿Qué tal congresistas corruptos wawqillaykuna pallaykuna? Kay congresista Lich López, Luis Ángel Aragón, Luis Cordero Yontay, Edgar Tello, Patricia Chirinos paykuna presentaykunku denuncia constitucional para inhabilitar pita fiscal Delia Espinosa. Imaynanpi chay mama Delia Espinosa miki kay wiraquchakunata investigachkan mana allin rurayninkumanta, o sea, manaña ni investigachikuytapas munankuñachu kay qanra qarawuya congresistakuna, aqaruway congresistakuna. Porque paqway rikurikurun kay congresistakuna manaña uyampi yawarniyuq ni pinqakuyllankupas kanchu. Imaynama, a ver, ñuqanchik, a ver, chayta ruwarusunchik, atiswanchik ñuqanchikqa, chaynata ruwayta munaptinchikqa riki, ¿qué pasa? Qampaq kanchu chay atiyniki? Claro, mana atiyninchik kanchu riki. Por resistencia ninkuchu a la autoridad, otro castigo más nispa ñuqanchikta ñuqanchikta yapaykuwaswanchik. A ver, mana investigachikunankupaq denunciachkanku mama fiscal suprema Delia Espinosata. Denuncia constitucional, ¿ah? Hinaspaqa riki qarquruspa huk runanku churaykun, hinaspa niyku, ya señor, kunan yaqachisqanchik hina riki. Ama investigawankichu, mana chay qamtapas kay Deliata hinam qatirusaykiku. Más bien chay llapa investigación ñuqaykup contraykup kaqta chayta ya chinkarachiy. Chaypaqmi wawqillaykuna pallaykuna. Ay, cada sapa wata congreso más peor, más peor, no sé. Imaraykus kay congresoman yaykunkupas kay wiraquchakuna. A propósito chu kay congresistakuna imatapas upianku hinaspachus kayna kakunku, no sé, manam entendinichu. Porque consciente runaqa uyampi yawarniyuq runaqa manam kaynakunataqa ruranchu. Antes sí que ya presentakuman justiciaman rikaw. Yo soy inocente nispa chay patronninku Alberto Fujimori hina rikaw. Kachkanku achka congresistakuna investigasqa, más de 15 o unos 20 congresistas investigasqa kakullachkanku. Y kay mama fiscal Patricia Benavides chay llapa investigacionkunata wañuchichkarqa rikaw, fiscalkunata cambiaspa, documentokunata chinkachispa. Total corrupción kay Congreso ukupi wawqillaykuna, total corrupción chayta kay Congresomanta hinalla rimaptinchik. Junta Nacional Justicia mana kasunchu Congresota. Allinmi wawqillaykuna, ñuqa allinmi nini. Qayninpa pasaq semanapimi kay pasaq punchawpi Congresopi qarqurunku riki iskay kay Junta Nacionalpi kaqkunata riki, iskay chaypi llamkapakuqta umakunata. Presidenteta mana atirqakuchu rikaw. Pero ichaqa vicepresidente wakiq huknin qatiqtawan payachata rikaw lograrurqaku. Votowan aprobaykuyta. Votowan aprobaykunku hinaspa ninku riki ay kay Junta Nacional Justiciapi miembro, vicepresidente y kay huknin miembro qhariasqa kachun por años cumplidos. Tiene kan plazonkuna, chaysi plazonkuna kachkan as punchawlla. Hinaptin mana presentachkankuchu alternancia nin chayta. Mana presentachkankuchu. Ahí está pues. Imapaq chay alternancia, o sea kay lluqsiqkunapa reemplazonpaq ya. Chayta ya presentamuy nispa riki kay Defensoría del Pueblo mañakun. Hinaptinsi mana mandanchu reemplazonta. Chaymi nichkanku ya se declaró en rebeldía y no acatará la ilegal orden del Fuji Congreso, Fuji Lápiz Congreso, Fuji Serronista. Allin ñuqamantaq, bueno, pues, aunque, bueno, allin niykusunchikñaya, su Junta Nacional Santuy Santuytaqchuma. Tiene sus cositas, ¿ah? Cositas tiene. Kaynam kay Congreso wawqillaykuna. Ah, mama Patricia kutiykachinankupaq aguanakuy kakuchkan. Investigaqninkunatan kay Congreso proyecto leywan qaryachinankupaq. ¿Qué tal Congreso de la República? Oh? Chayllapi chay Congresoman tukur, ah ya, kaycha tukuchaykunanchikpaq achkasqaraq, iskaycharaq, chay iskaychata hina tukuchaykusunchik. Poder Judicial niykurun, kayma tayta Rafael Vela, paymi kay equipo especial Lava Jato, chaynatariki kay mama Keiko Fujimori, caso de los cócteles, chay investigaqnin kachkan riki, uma karqa riki, uma jefe ya. Mientras chay fiscal Domingo Pérez chay apaqqa riki. Paypa favorninpi kay Poder Judicial niykurun revoca suspensión de fiscal y ordena reposición. Allinmi ñuqamantaqa kutiykuchun único allin qhari pay. Mana chiki suma sumaq llumpa llumpay allin qharichu, pero más o menos ya justicia ruraq. Pay kutiykunqa hinatinqa ya chay riki masta riki llamkaykullanqaku. Imapaq kay corruptokuna kaykumanta qallaykuspa llapa corruptokuna uchku wasipi tiyakunankupaq riki mana uchku wasipi tiyananraykum mama Keiko riki imapas hinaña corrikacharun. ¿Qué tal Congreso? Entonces, bueno, kayllañachu kachkanrachus, a ver, willakuy kayqa imani, ah, ya, kay ya, kaychatawan tukuchaykusunchik. Patricia Benavides, paymanpas kutirimusunchik ya rikaw. Manachu rimay karqa mana tituluyuqmi copiakurusqam kayna wakna titulun nispa. Chaymi kay Junta Nacional Justicia kay Benavidespa contranpi investigachkan, a ver, ciertochu mana tituluyuq y ciertochu. Ichapas kay wiraquchaqa yanqa chay chaypi ruwarachikamuspan apamuwachkan nispa riki pinsallan. ¿Qué tal Junta Nacional Justicia? Pero ñuqamantaqa allinma imaynataramá mastaqa. Bien, mama Benavides ta investigachkanku tituluyuq o mana tituluyuq kasqanmanta wawqillaykuna pallaykuna. Con eso ripuchakusaq aviachakusaqña porque horam tukuramun manaña ni mastaq comentaymanpasñachu FM que ripuchakunña. A ver, kaypa un saludito antes de irme. A ver, algún saludito para Mariela París Lagos, una amiga. Qampaq panchallay, saludito. Ah, ripuchakusaqña. Rimayninchik. Rimayninchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimayninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.